nama saya Gianovanti Ashari. Saya NPM 2017 4350 2153. Saya di sini sebagai direktur utama perusahaan MKTech. Halo. Nama saya Muhammad Iqbal Nawafi, NPM 2017 4350 2355. Saya di sini sebagai Wakil Direktur MKTech. Perkenalkan, nama saya Hudayar Cimawan, NPM 2017 4350 2401 kelas X6J. Saya sebagai manajer produksi di perusahaan MKTech. Perkenalkan, nama saya Bargawas Traji Suarga, NPM 2017 4350 2404 kelas X6J. Saya sebagai manajer pemasaran di perusahaan MKTech. Perkenalkan, nama saya Andreas Budi Prastio, NPM 2017 4350 kelas X6J, selaku manajer keuangan dari perusahaan MKTech. Hello gamers. Perkenalkan, ini adalah keyboard terbaru dari MKTech, Phantom L. Keyboard ini didesain kuat dan kokoh. Dan dilengkapi dengan pengaturan level ketinggian. Dilengkapi pula dengan USB Type-C untuk pengecasan dan pengkoneksian dengan PC Anda. Anda dapat memodifikasi lampu RGB sendiri untuk mempercantik tampilan. Sangat nyaman digunakan dan kemudahan dalam pembukaan serta penggantian switch cap. Switch cap ini lebih tipis dibanding dari model lama. Yang tentunya dibuat dengan teknologi terbaru. Keyboard ini sangat cocok untuk para gamers untuk bermain game-game ekstrim sekalipun. Dengan desain yang sangat cantik dan kenyamanan penggunaan, serta finishing yang terbaik di kelasnya. Keyboard ini dilengkapi dengan software pengaturan keyboard yang di dalamnya terdapat customize untuk mengkostumasi switch-switch yang ada di keyboard Anda. Pengaturan mode makro untuk para gamers.
pengaturan lampu, dan gaming mode. Keyboard ini didesain agar dimudahkan dalam perawatan, pembersihan, dan dilengkapi dengan lapisan pelindung elektrikal yang mudah dibersihkan. Dibuat dengan komponen terbaik serta dilengkapi dengan koneksi Bluetooth. Dibuat dengan material terbaik. So, para gamers, tunggu apa lagi? Ini adalah keyboard MKTech Phantom L. Keyboard ini dapat dibeli dengan harga Rp750.000. Untuk informasi lebih lanjut, follow us at MKTech Official. Dapatkan promo menarik dari MKTech Official, temukan kami di Tokopedia, Shopee, JD ID, dan Bukalapak.